Aminan tamo. Minuna tapang may kapagpawesyang Tagalog at English. Minuna tapang may kapamasang haiku ang pong sangkan. Bayo tamo may kapamasang obrang Kapampangan. O ba't makanita? Atin ko pong sing-sing, metong yang timpukan, amanake iti, kang indong ibatan, sangkang keng sinino, keng metong akapan, mewalaya iti. Mipang amano ka to, Crisotan style. Kay ba't ning minta kandaba, dinaretso kami king University of the Assumption, bang Manalbe Ligligan, Crisotan. Nano wari ing Crisotan? Ing Crisotan, yapin ning sarili tamong balagtasan. Nungnuka rin ating aduang magsalitang poesya kabang may pagdebati. Pepalagyu ni kang Juan Crisostomo Soto o Crisot na metong ababata katala sulat obrang Kapampangan kanita. And the chairman of the board of judges, he is a Kapampangan culture advocate. Uy! May kumu basta-basta menalbe. Menukom ko. O Diyos, sa ibang makatas-katasan, o Diyos, anak timbus kasalanan. Ang popong kera, o Espiritong Banal, ibabiyami ko, yung kapasalamatan. Huling iligligan ang tiyamong declamation contest, aliying taram ning pamiisip at kagalingan king pamangawang poesya ing kakong linawe. Dunay kebyas ng daringanak king pamaglagi at pamagsalitang Kapampangan. Uliniyang pasibayang buklat. Ngini, dening anak titman arabalo, mas maulagayay kabyas ng pamanisip. Imbaral Rivera, iking kasumangin, impera o yaman, ikayang ipilit. Makiramdam tamo, kaning matulid na mapakibatan ng panig ng mapal. Mo na inisip, niya daratang ka to. Lulog aldo-aldo, kedi king eskwela. Uning importante, bakit lang umibiyasa. Iabot ko naman po yung maya pa oras. Kung makiramdam, tingaran tapatan. At king kalaban po, mapasiti lang. Ing ikang sumambot huling niya ako yung dapat. Tutulunod ka mo. O Diyos ay pang kakatas-katasan. Ang o Diyos anak, timbus kasalanan. Ang popong keka o Espiritong Banal, ibabiyari po, in kapasalamatan. Mayang oras po, kaya kong matramdam. Akong magmatulit, parigning kabyasnan. Pilmi kong sumambot, kanining Crisotan. Ulining biyasa kuting mga tuliran. Kining kalaban kong panigning makwalto. Mo na inisip, niya daratang kato. Lulu, baldo-waldo, ketiking eskwela. Uling importante, bakit ang mabiyasa? Ingay mo inisip, kaya pag-aralan. Ing bakang mabiyasa, ing kapanintunan. Mag-aral ka pa mo, ing bakang mabiyasa. Ing bakang mabiyasang manintunan pera. Samantalang yako, at yung nakako ito. At saka mo sabihan, insumambuti ka! Asang talatulog, iyak sa abogado! Asang talatulog, iyak sa inhenyero! Sinsab lang inventor, ang pagsayatim ko! Maglino kayado, sabyang manong ulan! Umiboto, ako din mituduan! King gobyerno, mga biyak kalaman! Huling maulagay ang pimpin kabyasnan! Doktor, abogado, ampon, alibaba, ali, kudaray, tutuk, labing biasa. Pero, ika naman, hanggang
Bayo ka mag-doktor o mag-abogado. Likas sa milyon. Ito, piyong-piyo. Nung alakang pero, filming kaulan mo. Mag-doktor, kuha-kuha ka. O mag-abogado. Mabilog, ayado. Detang manungkulan. Kera ka rin. Mga watalangan. Ang tanong niya gudyaso. Makuhal talakman. Halang king gobyerno. Agyo, kung naman. Ditutupin pala, itang sasabyanda, ulat na, nitang sablang sana. Pero, susinepin ni kasalanan. Ito, mungkin mako, karin may gamitan. Ang gangnanuya po, pag-iikabyasnan. Mako, iyanong mako, ingke ang gagawan. Sabi mo na din, mamo, sumambot ka. Ang gandirit, ang gandirit, ang gandirit, ang gandirit. Abe, ali, malyari to. Nung paborito kay itang lalaki nandin, bilang metong asap ni, mas buri ko naman Denny. Miglagela kasi nga sandang fresh spin at modern touch, king karelang pyesa. Dapat kapampangan niya pamurin ay aliba-liba-liba. Bakit yung sige katang tema? Sige kabyasnan, ngayon, sundutan. Dakal mong salamat ipanungkayan. Nung ating linagpas, hikakong aman. Ing kasing kabyasnan, detang dekari ko. Nagburitang tanang, kening kakataw. Nya, importante yung higit ing kabyasnan. Uling sifting. Nungkit pa mag-aral, balik tayong tema. Pera kayo niya lalo, luto mo talaga. Kinakatambay nga rin, kung magkasakit lang. Mga batugan mo, kailangan din yung pera. Inggamit din na bro, saklang importante. Ipamagalan mo, no karamihan yung free, pera'y panintunan. Pera'y pamayag ko, kikaya kang kabyasnan. At nandun ka ka ba? Oh, parang Pilipin yun na yung pera. Imamo, iba't pa niyang hikay sistos. Tuturunan ako, baka bing mabiyasa. Pumo, ayaw niyo. Sambutan na ako ng alang pegaralan. Kasayangan na lang ikakong kabyasnan. Huwag sumambot ka, King Sotan. Ining kalaban ko, may pikunay naman. Aulatan niyo na, piniging sambutan. Kasama yung pilon, talagang makanyan. Ibatan mo na pa ako, nadalat mo yan. Alay ko, may pikun! Kung marano, at saka bilis mo yung sikya, sumambot. Nangyay ako, may pikun. O, paano pumunto? Kapalat tayong pera, patok na pupuso. Okay na! Ang gata na pangit. Dakal pang pwedeng gawan keng krisotan. Malyari ang iyabe ka rin sarswela. Malyari namang iyabe ka rin niyayaliwang dula. Ali porket krisotan, kailangan pa na yung manyulud lumang imalan. Malyari mo namang impiyamanuan, ding niyayaliwang bage at iyong eni. Global warming, third sex, nuclear weapons, migration at kaliwa pa. Sana